Witam wszystkich bardzo serdecznie, witam Was w Szlagierach i Wicach, witam Was ja, Paweł Polok i witają Was nasi goście, którzy już się rychtują. Puszczamy pierwszy teledysk i za chwileczkę do Was wracamy. Czujesz ten miłości dar. Kiedy usłyszysz głos, w kolorach tęczy widzisz całki świat. Noce z brakiem snu, już sama nie wiesz skąd te siły masz. Życia Boży dar, to dla rodziców najcenniejszy skarb. Największa radość to uśmiech dzieci. Niech im w dziecięcych latach czas wolno leci, a słonko z góry swym światłem rozświetla każdą chwilę dnia. Największa radość to uśmiech dzieci, cieszy rodziców, no i dziadków pogrzeby. Kochane dzieci, niech zdrowie pogoda sprzyja wam. I nim obejrzysz się, już pierwsze kroki stawią bajkę twój. Cięgiem rozgląda się, czy mama z tatą kaś po blisku są. A do dziadków wnuk to też cudowny życia z życia dar. Niech rozkwita dom i rośnie tym nasz najcenniejszy skarb. Największa radość to uśmiech dzieci. Niech im w dziecięcych latach czas wolno leci, a słonko z góry swym światłem rozświetla każdą chwilę dnia. Największa radość to uśmiech dzieci, cieszy rodziców, no i dziadków pogrzeby. Kochane dzieci, niech zdrowie pogoda sprzyja wam. Największa radość to uśmiech dzieci. Niech im w dziecięcych latach czas wolno leci, a słonko z góry swym światłem rozświetla każdą chwilę dnia. Największa radość to uśmiech dzieci, cieszy rodziców, no i dziadków pogrzeby. Kochane dzieci, niech zdrowie pogoda sprzyja wam. Jak widzicie, są już z nami nasi goście, Joanna Grzesiok i Stanisław Schindler, czyli duet baba z chłopem. I to jest niespodzianka, bo zaglądaliśmy na inszy teledysk, inkszo pieśniczka i oto zrobił celowo ta niespodzianka, bo duet baba z chłopem już niedawno u nas gościł. Przed godnymi świętami, przed Bożym Narodzeniem byli w naszym programie, w dwóch programach. Teroski są zaś. Czemu? Z dwóch powodów. Po pierwsze, przez to, że przed świętami gadaliśmy bardziej o tym, co się robi na święta, jak to spędza te święta, mniej o historii, o działaniach zespołów. To jest pierwszy powód, teraz się będziemy właśnie o zespole gadać, a drugi powód, chyba ważniejszy, że Asia i Stanisław wydali płyta. Ta płyta nazywa się Kilka słów o miłości. Obejrzymy się
teledysk z tej płyty i zaroski będziemy godać. Rychtujcie się już do gotki. No to rychtujemy się do gotki i zaglądamy na teledysk. Tak zaczyna się opowieść ta o miłości dwóch serc blasku gwiazd, zakochanych, co z wielką radością do siebie lgną jak magnes serc. Każda chwila, co mija jak cień, bezpowrotnie minęła w dal gdzieś, by zatrzymać się na jedną chwilę, przytulić się i mówić, że Miłość jest piękna, niech złączy nas, niech z nami będzie na wieczny czas. Miłość jest piękna, niech złączy nas, niech z nami będzie na wieczny czas. Miłość w życiu to zdarza się raz. Łączy serca na wieki, niech trwa i wprowadzi do krainy marzeń, gdzie świat wiruje jak we śnie. słowo kocham to miłość i znak. To jak mówisz i nawet jak śnisz, by połączyć na ślubnym kobiercu dwa serca zakochanych par. Miłość jest piękna, niech złączy nas, niech z nami będzie na wieczny czas. Miłość jest piękna, niech złączy nas, niech z nami będzie na wieczny czas. Niech z nami będzie na wieczny czas. Piękny jest ten wasz nowy teledysk, wiesz? Dzięki. A tyś jest jakiś taki zamyślony. Czemu jest taki Myślałem, zamyślony? że tak fajnie wunią. A, Chciałem widzisz, spytać, co to jest. co to jest, no to ci już godą. To jest wóżd od Bergera, od firmy Kieronostu, zawsze gości. Ja mam geszynki, taki z kuli tej waszej nowej płyty karnawałowe. Tu macie po baloniku, proszę bardzo. O, do Asio, do ciebie też mam. No się muszę schylić, wiesz, bo mi zleciał. Już dowum ci, proszę bardzo. Macie, Dziękuję bardzo. proszę, 2 karnawałowe geszynki od firmy Berger do naszych dzisiejszych
gości, a teraz już koniec gotki o Geszynkach, koniec gotki o Wosztach. Teraz się muszę spytać o ta wasza nowopłyta. No świeży produkt, zaroski myślę... Na samym początku trzeba w ogóle powiedzieć, że to trzeba powiedzieć hurra. Hurra! Wiesz czemu hurra? Nie. Bo my o tej płycie godamy, Jezu, Wiela. z rok, półtora na pewno, albo dwa. I no obiecywali my, w końcu do telewizów wyszł ten produkt i dlatego się bardzo cieszymy, dlatego hurra. Ja. Hurra. Płyta się nazywa Kilka słów o miłości. Kilka słów o miłości i tytuł płyty jest jednocześnie tytułem tej najważniejszej pieśniczki, która się już pojawiła jako teledysk. Fest się z tego radujemy. Powiedz mi, jaka jest historia tej płyty, bo no, o miłości są rozmaite pieśniczki, dużo zespołów o tym pisze, ale tyś tak pisał i grał w inkszym klimacie. Trochę o wnukach, nie? Trochę o zabawie. Tak, to w tych śląskich. A teraz o Trzeba miłości. zaznaczyć, że w ogóle ta płyta jest wydana w literackim języku, ponieważ tak no moje widzi mi się, że język śląski jest tak trochę twardy i ja już to kilka razy mówiłem na antenie, że jest trochę twardy, żeby wyrazić wszystkie te miłosne takie rzeczy, opinie i co myślisz o miłości. Dlatego jest w literackim języku, dlatego inne stroje, Asia nie po śląsku, Jakobowa, jako optycznie, bardziej w cywilu, tak na rozrywkowo bardziej, czy nie wiem jak to nazwać. Rozumiem. Bardziej estradowo niż ludowo. Tak, dokładnie. I teraz tak, mamy nową płytę, mamy nowe pieśniczki, mamy pierwszy teledysk. Ta płyta już rusza do sprzedaży, nawet co, wy będziecie ruszać na koncerty. My na koncerty i z promocjami, głównie będą koncerty promocyjne płyty. Tak trzeba zrobić, żeby było fajnie, żeby ludzie, żeby to do wszystkich ludzi doszło i dotarło, że ten Śląsk, do którym jeszcze coś innego zrobić też nie. Inne po prostu. Następna, kolejna płyta będzie znowu Śląsk. Czyli nie godocie ino w jednym temacie, chcesz pokazać, że Ślązok poradzi rozmaite rzeczy A robić. kolejno będzie Maryjno, żeby było fajnie. Ja? A kiedy będzie? No To zaś- zamysł jest. Jest zamysł. Zamysł, ale będzie zrealizowany na pewno. To się fest radujemy. Będzie promocja tej płyty, promocja na koncertach, a jak grają na koncertach baba z chopem, to się zaroski przekonacie. Był rozfajny dzień, deszcz i słońce też. Moja staro leży se i łopolo się. Z nieba bije żar, a na piecu war. Żonka czekują na gościna, kawa i bal. Niech zabawa trwa do rana, niech muzyka rozweselo. Weź kamracie swoja frela i ubawcie fajnie się. Niech zabawa trwa do rana, niech muzyka rozweselo. Weź kamracie swoja frela i ubawcie fajnie się. Chodźcie bracia wraz, póki mamy czas, do zabawy was zaprosić, razem bawmy się. Milu będzie śpiewał, buła zaś polewą, a Ilona tańczy dance, jak Stanik grywa jazz. Niech zabawa trwa do
bawmy się. Jeszcze mamy czas. Zapał ducha, serce chce jeszcze bawić się w jeden zwykły czas, by obiecać wam do zabawy was zaprosić, więc bawmy się. Niech zabawa trwa do rana, niech muzyka rozweselo. Weź kamracie swoja frela i ubawcie fajnie się. Niech zabawa trwa do rana, niech muzyka rozweselo. Weź kamracie swoja frela i ubawcie fajnie się. Tak grają baba z chopem, tak gro Stanisław i Joanna. No właśnie, powiedz mi, Aśko, jak ty odbierasz ta płyta? Też żeś tak długo na nią czekała jak Stanisław, czy ci się tak nie śpiechało do tej płyty? Witam Państwa serdecznie, to już przede wszystkim, bo jeszcze my się nie zdążyli podać ręki przez kamerę. Ja czekałam na ta płyta już dlatego, że tak jak Stanik wcześniej powiedział, my już kilkakrotnie wspominali o tym i tak jest to naturalna kolej rzeczy, że ta płyta powinna wyjść. Tym bardziej, że kilka utworów na tej płycie jest takich w moich klimatach. Myślę, że każdy z Państwa znajdzie tam coś do siebie, ale są tam też takie bardzo piosenki sentymentalne, bo ten klimat miłosny w ogóle taki jest. Nastrój fajny, także przy ciepłej herbacie, fajnej muzyczce, przy świeczkach to ten klimat tak oddaje. Będzie wyczuwalny. No właśnie i powiedz, kiero pieśniczka ciebie się najbardziej podoba, kiero ci najbardziej odpowiada na tej nowej płycie? Mnie odpowiada piosenka, którą ma tytuł Spotkanie o świcie i Mieszkanko. To są takie moje dwie piosenki, które są jakby faworytami. Spotkanie o świcie i Mieszkanko to się dobrze składa, bo będziemy mieli te wasze nowe płyty jako nagrody w naszym programie Lista Szlagierów po Śląsku. Polecą właśnie te dwa utwory. No oczywiście kto nagrody nie wygra, ten będzie mógł płyty bez problemu kupić albo na naszej stronie internetowej www.listaszlagierów.pl albo w sklepie Szkolak. No a nagrody też oczywiście będą i nie będzie ich mało. A jak śpiewają Stanisław i Joanna, to się zaroski przekonacie w troszkę starszej pieśniczce, ale mnie osobiście ona się fest podoba. Kiedy grzech poznał ta piękno dzioła, to mi w sercu coś szczykło. Jorzech nie wiedział, że to jest miłość, ale w końcu tak wyszło. Magnetofonem pod jej balkonem piękne śpiewki żegrywał. Może słuchała, ale nie dała tego po siebie długo znać. Dziubeczku mój złoty, jak ja ci przaja, całą noc tańcować, w szczęściu się śmiać. Joby da się bawił, ale ino z tobą. Przytul mnie do siebie, tak bardzo pragnę cię. Zaraz grzech wiedział i se obiecał, że ją muszę mieć do mnie. Wszystko jest proste, co ją mam w głowie, ale jak i to powiem, serce mi biło, godą dziewczyno, chciałbych cię mieć za baba. Długo myślała i pokochała, teraz już mówią w doma na dobre i złe.
całą noc tańcować, w szczęściu się śmiać. I oby da się bawił, ale ino z tobą. Przytul mnie do siebie, tak bardzo pragnę cię. Dziubeczku mój złoty, jak joci przaja, całą noc tańcować, w szczęściu się śmiać. I oby da się bawił, ale ino z tobą. Przytul mnie do siebie, tak bardzo pragnę cię. Dziubeczku mój złoty, jak joci przaja, całą noc tańcować, w szczęściu się śmiać. I oby da się bawił, ale ino z tobą. Przytul mnie do siebie, tak bardzo pragnę cię. To była jedna z waszych starszych pieśniczek, ale też o miłości. Dziubeczku mój złoty, jak joci przaja. Starszo pieśniczka, no właśnie, nigdy my jeszcze nie godali ani w liście szlagierów, ani w szlagierach i wicach. Jak to się w ogóle zaczęło, żeście razem założyli zespół duet Baba z Chłopem? Jakie były początki? To się zaszyło w ogóle tragicznie, tak bym powiedział. Dobrze się zaczyna ta opowieść i nasi widzowie czekamy na ciąg dalszy, bo zaczęło się tragicznie. Tragicznie się zaczęło, że była piosenkarka, co śpiewała ze mną. W jednym dniu mi oznajmiła, że ona nie gra w tym zespole i koniec. I koniec. Ja miał grafik pełen imprez. To było 13 kwietnia dokładnie. No ja, tu lato, Czyli festyny, wszystko, plenery, wszystko. a ona tu nie ma piosenkarki. przyszła i padała do widzenia. No i z Nodrzech przez jeszcze takich, przez mojego bratanka i przez od Asi, w zasadzie jeszcze Szymca, z Nodrzech Asia i to ona miała 2 tygodnie czasu ze śpiewającej w kościele na estradę. To ci powiem, bo tu mi godasz, że wydanie płyty trwało 1,5 roku, rychtował żeś się do tego, a Nie, tu żeś... bo zamysł płyty o miłości to w ogóle był taki, że ja chciał, żeby coś innego zrobić, maxi single taki, 2-3 piosenki, ewentualnie zmieszać to ze śląską płytą. Rozumiem. Ale ponieważ nie ma że tak, żeby to mieszać, bo to są zupełnie inne klimaty, więc jak wymyślił, że... A potem, że pojechał do sanatorium, wiesz? A w sanatorium to jest tak... Wiecie, jakie sanatorium? Nie? A kto nie wie, to pojedzie i się dowie. Jak będziecie mieć mój wiek, to potem pojedziecie i tam jest taka wena różnego typu, że roztomaj myśli i tych piosenek się napląbło tyle, że jest jedyność na tym płycie. No toś faktycznie zmienił zamysł, ale zaśmy doszli do płyty, a jogodą o początkach. No i i po 2 tygodniach Asia, ponieważ ona jest bardzo inteligentna dziewczyna, bo i wykształcona, to ona to opanowała, miała z czego, bo pierwszą płytę my mieli i ona wtedy, płyta dostała do domu, próby intensywne każdy dzień. Jest też kwestia opanowania tekstu, bo to na estradzie się nie czyta z kartką. Ja. No i ona to opanowała. W mękach to szło, bo to pierwszy koncert, się pamiętam, w Gliwicach koło Politechniki, na tym dużym placu tam w Gliwicach. Ale poszedł, stamtąd pojechali prosto w góry grać, do hotelu takiego tam. No i w pierwszym dniu my zrobili zaraz 2 koncerty, następny dzień znowu. No i tak się i zostało do dzisiejszego dnia. Sonikerze mają pretensje, ale się ustało. A powiedz mi, to wiele lat temu to było. Kiedy to był rok? 13 kwietnia będzie 12 lat. 12 lat. No to już jednak trochę czasu Jak się minęło. wejdzie, jak Sonikerzy ludzie nas obgadywują, że my mamy ta Karolinka z tego teledysku, Dziubeczku mój złoty, Ja. to jest nasze dziecko, rozumiesz? A? To one by już miało wiele lat. No ja. 12. One już pomału by było starsze od ciebie.
Także to tak do tych ludzi, co byle co gadają, to jak nie wiecie, to się spytajcie, to ja wam wytłumaczę, co mi zależy. Wiesz Nie co? mam nic do ukrycia. Bele kto musi bele co godać. Tak to już jest. A my już nie godomy, no skoro jest o Karolince, to zaglądamy na Karolinka. Moi drodzy Rostomili, chcę oznajmić wszystkim wam, że największym skarbem świata to mieć wnuczka dziadkiem być. Ja ogłupiał na jej punkcie taką małą blondyneczka, takie słodkie ma usteczka, niebieskie oczęta na imię Karolinka. Och Karolciu, Karolinko, wnuczko moja ukochano, żebyś była ino zdrowo, brała życie na wesoło. Och Karolciu, Karolinko, wnuczko moja ukochano, żebyś była ino zdrowo, bo na życie kocham cię. Żebyś była ino zdrowo, bo na życie kocham cię. Starsi ludzie mi przekazali, co historia godoną, że jo nie dziadek, a mąż babci, ale wcale mi to wadzi. Miożek zawsze wolał dziążka, a godają, że to jest bunt. Nie ma podtrzymania rodu, a nie wiem po co jo to smola godową. Och Karolciu, Karolinko, wnuczko moja ukochano, żebyś była ino zdrowo, brała życie na wesoło. Och Karolciu, Karolinko, wnuczko moja ukochano, żebyś była ino zdrowo, bo na życie kocham cię. Żebyś była ino zdrowo, bo na życie kocham cię. Żebyś była ino zdrowo, brała życie na wesoło. Och Karolciu, Karolinko, wnuczko moja ukochano, żebyś była ino zdrowo, bo na życie kocham cię. Żebyś była ino zdrowo, bo na życie kocham cię. Och Karolciu, Karolinko, niech aniołek stróż cię chroni, byś szczęśliwa była w życiu. Tego życzy tobie dziadzia. To ja ci powiem ciekawą historię. Jak Asia jeszcze robiła w ubezpieczalni, nie? Przyjdzie taki dziadek, chciał się ubezpieczyć na życie. Nie? A mu przeszło 80 lat. Asia mu tłumaczył, dziadek, to się ci nie opłaci. Składki wysokie, coś tam one, nie? Ale dziocha musisz mnie ubezpieczyć, bo bardzo mi zależy. No ale to powiedzcie mi się na niczemu. No bo to muszę być ubezpieczony i fertig. No ale to nie mnie pani ubezpieczy. To się nie opłaci panu. Bo to nie mnie pani ubezpieczy, bo mój tata się będzie strasznie gniewał. A tata jeszcze żyje. No żyje, wiele mu, no stuwa. To przyjdźcie razem z tatą, to was ubezpiecza. Ja? To dziadek się będzie ogromnie radował. To dziadek też jeszcze żyje. No żyje. Na wiele mu 120. To przyjdźcie w sobotę o 9 we 3, to was wszystkich ubezpiecza na życie. No, w sobotę dziadek nie może. A czemu? No bo się żeni. Czemu tak bardzo chce? To nie, musi. Jak godamy o starzykach, wiesz, taki jeden starzyk, emeryt górniczy się chciał przyrobić, wiesz, i zaczął węgli rozwozić, wiesz, kupił się konia, fura, wiesz, i jedzie, wiesz, wjeżdża na ten plac między familokami, nie, go do wągiel, że przywiózł wągiel, nie, otwiera się okno, wiesz, taka fajna frelka, go do, pójdźcie sam na wierzch, i oby wzięna ze 3 tuny, nie, a on tak zagląda go do, nie, ja już dziś o 3 tuny przetyrmanił, muszę co przedać.
To już jest 12 lat będzie w kwietniu. A ty pamiętasz te początki, jak to było, jak Stanik do ciebie zadzwonił, czy pierwszy raz żeście się spotkali? Miałaś trochę trymy, czy dasz rady w te 2 tygodnie opanować ten materiał? Miałam tryma, ale nawet jakoś tak nie zwracałam specjalnie uwagi na to tryma, dlatego że w ogóle cała ta sytuacja spadła na mnie dość właściwie w ogóle nieoczekiwanie i w dość takim niefortunnym czasie, dlatego że ja wówczas studiowałam i w maju już się zaczynały takie, no koniec semestru się powoli zbliżał i ja po prostu troszkę byłam tako zakręcona, muszę przyznać. Syndrom napięcia przedsesyjnego, tak zwany. I jeszcze w ogóle przedkoncertowego, tak Ja. tych syndromów miałam dość dużo. No ale jakoś się to udało, no i pomimo tego, że było to niezaplanowane, pomimo tego, że dzieli nas sporo różnic wieku, jakoś te 12 lat na razie my się nie pozbijali jak jest do domu. Bo tyś jest z wykształcenia księgową. Ty jest księgowo tako poukładano, co ma wszystko narychtowane, a na estradzie to czasem jest improwizacja i tobie właśnie interesuje, czy to nie był do ciebie taki szok, że wlazujesz na estrada, na scenę i wroz tyle rzeczy się dzieje i trzeba to pochytać, ale jakoś żeś to pochytała. Ja muszę przyznać, z punktu widzenia już po tym, jak już trochę tego czasu minęło, jest to pewne urozmaicenie życiowe, bo szczerze powiedziawszy zawód ekonomisty, zawód księgowego jest zupełnie odmienny niż taka spontanika na scenie, także mam po prostu tydzień pracy mam bardzo zróżnicowany, wprawdzie czasami 7-dniowy, ale jednak 5 dni jest zupełnie innych niż po tym, oderwanie się od tej rzeczywistości i scena, i ludzie, i muzyka, i taka zupełnie inna energia. To Teroski, ponieważ gadaliśmy o tym, że robisz bez tydzień co inszego, w weekend co inszego, to obejrzymy się teledysk waszych znajomych, którzy też bez tydzień zajmują się czym inszym, a w weekend też czym inszym. Jak za karusa do baru joszą, grąże halba na ekstrowie mią. Teraz po piwie łeb się kołuje i tak sobie joduje. To siu, ten dziu i tak mnie czeko grób. Miążę interes i pieniędzy moc, zmienią ciąży co noc teraz klos. Bo jak mnie w Bogu coś wesakuje, to też sobie joduje. To siu, ten dziu i tak mnie czeko grób. Zespół Walencioki zagrał, puścił przez to, że właśnie Jurek z zespołu Walencioki też zajmuje się bez tydzień czym inszym, w weekend czym inszym. No właśnie, a jakie wasze plany weekendowe, koncertowe, bo to te koncerty są przeważnie przez weekend. Kaj jedziecie w najbliższym czasie na taki jakiś najfajniejszy, największy koncert? Największy to jest w Zabrzu. Na wielkiej sali w Zabrzu. Po tym mamy chociaż promocyjny koncert.
w Poznaniu chyba też będziemy grać, bo jest tak daleko, że jest załatwione. Więc myślę, no głównie promocyjnie. Dzisiaj nie wiemy jeszcze, bo to się rodzi, że tak powiem. Ciężko wymyślić, Ciężko wymyślić. ale 8 marca w Zabrzu na pewno będziecie gościć. No to widzę, że jeździcie nie no po Śląsku, ale i po całej Polsce z koncertami. W zasadzie głównie w centralnej Polsce. Głównie. To tak jakoś ta polityka się tak stworzyła ku tej śląskiej muzyki, że to każdy swoja rzepka skrobie. To dobrze, że w Polsce też ta śląskokultura idzie pokazać. Ja zauważył, że te nasze śląskie szlagiery tam się podobają. Ja nie wiem, czy nie lepiej jak tu. Padosz? Nie wiem, czy nie lepiej jak tu. Tam się jakoś cenią ta śląskość. No i cię przyjmują, pewnie też tam jeździsz, więc Ja. wiesz. Więc oni się tak cenią, że to jest coś innego zupełnie, że bo my w Ciuchach Śląskiej występujemy. Więc już też jak mało kto z Ja. zespołów. Także tu gdzieś to się traci, u nas się tu traci, a tam się to bardzo cenią. Nie? Wszyscy chcą, żeby my wszyscy go dali po śląsku, a nie żeby mówić coś tam. To, że też zauważył, że ta śląsko-gotka się tam wes podobał, wszyscy właśnie proszą, żeby my po naszemu go A dali. szczególnie tutaj kaszubskie, tej miejscowości tam, Ja. bliżej morza, tam, no Kaszuby głównie. Oni bardzo, chociaż mają dużo wspólnego, ale chyba to, że z niemiecka, bo oni gadają tak, że nie rozumieć w ogóle tych starszych. Nas tam jeszcze 5 przez 10 idzie. Kaszubów już, I gotka się w Polsce podoba, i szlagiery. no i piosenki się oczywiście, bo to jest wszystko rytmiczne takie, no i o życiu głównie mówiące, bo to tak trzeba powiedzieć, nie? Jeden chłop chodził po parku, wiesz, stracił mu się pies i go szukał tam wołał: Azorku, Azorku. I nie ma tego psa, obok na ławce siedzi taki młody synek z młodą dziołchą i on go do: ty, aniołku mój, ja w twoich oczach widzę całki świat. A ten chłop przechodził go do: a mojego Azora tam kaj nie widzisz? Ja ci też coś powiem, wyobraź se, synek oświadczył się dziołsze, to znaczy już się prawie chce oświadczyć klynko, chyto ją za ręka i teraz się zastanawia go, do kurczę, jak ja już się rozoświadcza, to już koniec go, no muszę jeszcze ino tak, ją tak da dobro sprawa dobrze nie znam. I się pyta: umiesz ty ważyć? Nie. Umiesz ty prać? Nie. A biglować umiesz? Nie. Jezus, wiesz co, to jak ja już tak klęcza, to ja pożykam za tego, co się z tobą murzyni. Zaglądaliśmy na samym początku na teledysk z tej waszej najnowszej płyty, kilka słów o miłości, ale na tej płycie jest też teledysk w inkszym stylu, country, i z nim się wiąże ciekawa historia, bo tyś miał wszystko ustawione, a potem się wszystko pozmieniało w tym teledysku. Ja Państwu powiem, jak to było. Wymyśliliśmy scenariusz, wszystko było, były zamówione konie na oklep, czyli z jeźdźcami, były te fury, czy jak tam to nazywa. Bryczki. Bryczki miały jeździć i wszystko było załatwione, to chociaż to było późną porą już, jako pora roku. Bo to był październik, nie? Nie, to chyba kwiecień. Nie, październik albo listopad. Nie, i śnieg spadł wtedy. Śnieg zleciał i cały scenariusz szlak trafił. I musieliśmy to potem przenieść do piwnicy, do stodoły i do pokoju, normalnego pokoju, gdzie był kominek. Gdzie tam pół tej miejscowości, gdzie my to robili, to oni słomy przywieźli, całe auta. Obłożyliśmy ściany słomą, okna my zasłonili takim z wędzoka, ten jutowy, on miegnie, że on był taki opolony. No i tam te kominy to się byli. Śmiechu co nie miara, a bawiła się całą miejscowość. Czyli to, że wam aura, pogoda sprawiła niespodzianka, to spowodowało, że do końca życia będziesz pamiętał nagranie tego cała teledysku. miejscowość się bawiła, baby szukały chłopów cudawianki. To rzeczywiście fajnie. Fajnie. No i teraz obejrzymy, co to z tego nagrywania wyszło. Co się dzieje w mojej głowie, kiedy widzę Cię? Zapominam, co mam robić, mocniej bije krew. Jak nazywam się, też nie wiem, znów pamięci brak, bo jeden uśmiech Twój
do piekła wiedzie mnie. Znów od piwa boli głowa, gdy nie widzę cię. W mym orzeszu Kalifornia manna leci z drzew. Wszystkim w koło obiecuję to, czego im brak. Bogaty ze mnie gość, dla ciebie oddam świat. Country to moja jest muzyka. Country zatańczyć z tobą chcę. Nim minie noc, chcę ciebie mieć, choć nie wiem, czy się spełni sen. Nim przyjdzie dzień, chcę ciebie mieć i tak na zawsze niech już jest. I tak miesiąc po miesiącu żywot toczy się. Odmieniłaś moje serce, znowu żyć się chce. I choć dzieli nas różnica wieku, nie martw się. Eliksir życia mam, podzielę z tobą się. Na Hawajach, w Argentynie myślę wciąż jak żyć. Jesteś blisko mnie, lecz nie wiem, co mam zrobić ci, byś przestała ciągle wątpić w szczerość duszy mej. Określ w końcu się, bo nie wytrzymam tak. Country to moja jest muzyka. Country zatańczyć z tobą chcę. Nim minie noc, chcę ciebie mieć, choć nie wiem, czy się spełni sen. Nim przyjdzie dzień, chcę ciebie mieć i tak na zawsze niech już jest. Country to moja jest muzyka. Country zatańczyć z tobą chcę. Nim minie noc, chcę ciebie mieć, choć nie wiem, czy się spełni sen. Nim przyjdzie dzień, chcę ciebie mieć i tak na zawsze niech już jest. Tak wygląda ten teledysk w stylu country. Płyty, najnowszej płyty zespołu Baba z Hopem szukajcie na naszej stronie internetowej w sklepiku na www.listaszlagierów.pl i oczywiście w sklepie Szkolak w Rybniku na ulicy Kościelnej. Nagrody też będą. Nasz program pomału dobiega końca, ale wy też jeszcze na pewno przyjedziecie do nas, nie? Jedyny na pewno. No Myślę, że Siedemy, na pewno. bo będzie z czym. będzie z czym? Bo do tej płyty będzie jeszcze jeden teledysk, a to potem powiem. To o tym teledysku się będziemy gadać, jak zaś przyjedziecie. My widzimy się jutro w naszych propozycjach do listy szlagierów po śląsku, a w niedziela za tydzień tradycyjnie zaś o 18, o 6 na wieczór widzimy się w programie Szlagiery Iwice. Trzymajcie się, do zobaczenia.